Ẹ káàbọ̀ o ẹ̀yin ọmọ, ẹ káàbọ̀ sí ẹ̀kọ́ Yorùbá wa tèní. Lénìí, a máa kọ́ òǹkà Yorùbá láti 11 títí dé 20. Ẹ̀yin ọmọ, ṣé ẹ ti ṣetán? Ó yá, ẹ tẹ̀lé mi ká lọ. Ká tó lọ wo òǹkà wa tèní, a kọ́kọ́ bojú wẹ̀yìn wo òǹkà tá a ti kọ́ láti 1 títí dé 10. Ẹ̀yin ọmọ, ṣé ẹ ṣì rántí òǹkà yín láti 1 dé 10? Bẹ́ẹ̀ bá rántí, ẹ lè tún fídíò náà wò nísàlẹ̀. Ẹ jẹ́ ká tún wo òǹkà láti 1 dé 10. Ṣé ẹ ti ṣetán? Bí mo bá ṣe ń kọ́, ẹ̀yin náà ẹ máa kọ́ tẹ̀lé mi. 1 ọ̀kan, 2 èjì, 3 ẹ̀ta, 4 ẹ̀rin, 5 àrún, 6 ẹ̀fà, 7 èje, 8 ẹ̀jọ, 9 ẹ̀sán, 10 ẹ̀wá. Ẹ káre ẹ̀yin ọmọ, ẹ tún lè tún kọ lẹ́ẹ̀kan sí i. Ní báyìí, ẹ jẹ́ ká tún kọ́ orin mìíràn pẹ̀lú òǹkà Yorùbá. Ó yá, ẹ jẹ́ á lọ. Ení bí ení, èjì bí èjì, ẹ̀ta ǹtagbá, ẹ̀rin wọ̀rọ̀kọ́, àrún ǹgbódó, ẹ̀fà ti èlè, bíró ń bírò, èrò bàtá, mo já lákẹ̀sán, gbangba lẹ̀wá. Ẹ káre ẹ̀yin ọmọ. Mo lérò pé bí mo ṣe ń kọ́ lẹ́yìn náà ń kọ́ tẹ̀lé mi. Ẹ káre. Ṣé ká tún kọ́ lẹ́ẹ̀kan sí i? Ó yá. Ení bí ení, èjì bí èjì, ẹ̀ta ǹtagbá, ẹ̀rin wọ̀rọ̀kọ́, àrún ǹgbódó, ẹ̀fà ti èlè, bíró ń bírò, èrò bàtá, mo já lákẹ̀sán, gbangba lẹ̀wá. Ẹ káre ẹ̀yin ọmọ. Ní ìsìn tá a ti mọ òǹkà wa láti 1 dé 10, ẹ jẹ́ ká wá kọ́ 11 títí dé 20. Bí mo bá ṣe ń sọ, ẹ̀yin ọmọ, ẹ̀yin náà ẹ máa sọ tẹ̀lé mi o. 11 ọ̀kànlá, 11 ọ̀kànlá, 12 èjìlá, 12 èjìlá, 12 èjìlá, 13 ẹ̀tàlá, 13 ẹ̀tàlá, 14 ẹ̀rìnlá, 14 ẹ̀rìnlá, 15 márùndínlógún, 15 márùndínlógún, 16 mẹ́rìndínlógún, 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 17 ẹ̀tàdínlógún, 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 18 èjìdínlógún, èjìdínlógún, 19 ọ̀kàndínlógún, ọ̀kàndínlógún, 20 ogún, 20 ogún, 20 ogún. Ẹ káre o ẹ̀yin ọmọ. Lénìí, a ti kọ́ òǹkà Yorùbá láti 11 títí dé 20. Ẹ̀yin ọmọ, kẹ́ ẹ rí dájú pé ẹ tún fídíò náà wò, kẹ́yìn náà lè rí dájú pé ẹ mọ òǹkà ní èdè Yorùbá. Ẹ káre o ẹ̀yin ọmọ, ẹ kú iṣẹ́ gan ni, ẹ ṣé tí ẹ darapọ̀ mọ́ wa lénìí. Ẹ má gbàgbé láti subscribe sí channel wa láti tún lè máa rí oríṣiríṣi àwọn fídíò tó ń kọ́ni lẹ́kọ̀ọ́ wò lórí channel wa. Ẹ ṣé gan ni o ẹ̀yin ọmọ. Ó tún dìgbà mìíràn o. Ó dàbọ̀.